Meilleurs voeux 2023 au PDCI-RDA, à toutes ses militantes, à tous ses militants, à tous ses sympathisants et à tous les membres des instances de notre grand parti. Je présente également mes meilleurs vœux au président du PDCI-RDA, le président Henri Conambillier, ainsi qu'à son épouse. Je leur souhaite longue vie et une santé de fer. En 2022, nous avons été frappés par la cherté de la vie. Du fait de la crise de la Covid-19, et de la guerre en Ukraine. Je souhaite qu'en 2023, les effets de ces crises s'estompent afin que les Ivoiriens voient leur qualité de vie s'améliorer. Cette année seront organisées des élections municipales et régionales. Ces élections nous donneront à tous l'opportunité d'exprimer à travers notre vote nos attentes et nos aspirations. Je souhaite donc qu'en 2023, ces élections se passent dans le calme, qu'elles soient libres, justes. Et transparente. Je souhaite qu'en 2023, nos militantes et nos militants participent massivement à ces élections. Je souhaite que nos doyens et nos sages, forts de leur expérience et de leur sagesse, contribuent à guider les pas de notre jeunesse. Je souhaite que nos jeunes, avec la vitalité que nous leur connaissons, contribuent à l'effort de mobilisation de notre parti autour de ces idéaux et permettent ainsi de porter haut et fort la vision du PDCI RDA pour la Côte d'Ivoire de demain. Je souhaite que nos femmes, comme l'a indiqué le président Henri Conambélier dans son discours à la nation le 31 décembre 2022, je souhaite que les femmes jouent un plus grand rôle dans nos instances pour la promotion du genre et qu'elles contribuent également, elles aussi, à nos efforts de mobilisation. Le PDCI RDA est un parti de paix et un parti rassembleur. Fidèle à ces idéaux, je souhaite que 2023 soit une année importante d'union et de rassemblement au sein de notre parti. Je souhaite que nos individualités s'unissent afin de constituer une équipe gagnante. L'union fait la force. Aussi, je souhaite que tous, unis et solidaires, nous fassions bloc autour de nos candidats afin de les amener à la victoire en 2023. Pour 2023, je souhaite à toutes et à tous une excellente santé. Que 2023 voit se matérialiser et se concrétiser vos voeux les plus chers. Bonne et heureuse année 2023 à toutes et à tous.